Hello Malaysia. Tam tuk kan i lawm e tuzaan lawmhnak lawng te si hopoh nan tuahmi thil a ṭha taktak ai daw tuk. Chinlung concert atu a kan tuahpiaktu upa pawl nan cung zong kan i lawm hringhran. A ra khomi nan cung zong kan i lawm. Hlasami si hna seh, pangpar petu si u, zeizong vialte a tuahtu kan ram le kan miphun caah hi nan tuahmi nih hin thil tampi a chuahpi kho ding dirhmun ah nihin bantuk kan phanh tikah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Chin miphun nih ka kalnak paoh ah ka chimmi cu tuanbia kan i philh sual lai ti ka phang. Greek mifim Socrates nih a chimmi cu a life not re-examined is not worth living. A nunnak hnulei a zoh thiam lomi pa cu a nun lo san a tlai deuh a ti. Cucaah Malaysia ah refugee hi zeitindah nan rak sok? Zeitindah ai thok timi hna nan thei maw? Cucaah cun tuzaan ah i nuam ko u, laam u, hla sa u. Sinain hi kan ram si lo hi aw. Ral kan rak zamnak ram a si hi. Thongkhat zakua 2001 February thla ah hohmanh nih Malaysia refugee theih sok an theih hlan ah UNHCR zung cu um cang. Mah lio ah Canada ram in a rak ra i UNHCR ah hin refugee sok khawh si ti a chim i a kan hruaitu hi Salai Bawi Lian Mang si. Tuzan he kan hmaika tu ko hi 2001 February thla rak si. A chuak rih lomi tampi nan um lai. Mah lio ah rak kan hruai hi. UNHCR zungah 2001 February thla ni 16 ah the first Chin refugee a rak phimi interview an tuahmi keimah ka si. Pakhatnak. Mah ni in cun nihin tiang a dong ti lo. Nihin tiang refugee nan sokmi a dong ti lo. February ni 16 in nihin tiang a dong lo. Atu February ni 16 a phanh ah kum 25 a tling lai. Atu a rami February ni 16 phanh ah. Chan chan khat hi kum 25 si. Generation pakhat hi kum 25 si. Chan chan khat chung refugee dong lo pe lo in kan sok lai hi Malaysia ram ah. February ni 16 ni ah phan lai. Mah vialte nihin ni tiang ah hika ram ah hin zeizat dah kan thisen a luang. Malaysia kan phanh ka Laimi kei ka phanh le bang cun Times Square hi ramlak rak si thingkung lawng te si Malaysia ka phanh lio ah Times Square hi Pu Tha Jaya um lo KLIA Sepang Airport um lo he ramlak ah rian kan rak tuan kan hawi le tam tuk an rak thi maka ram ah hin Zei ruangah an thih? Motor lam phiat hmanh kan thiam lo, motor nih a kan pah. Inn sang papi kan sa, Laitlang kan hmuh balmi si lo, inn cung in kan tla. Mino tete tam tuk nunnak a rak liamnak si. Cu in kum thong nih le kum khat ah refugee van i ong i atu ah America ah Malaysia a kalmi lawng thong 60 nan si cang. Europe ah thong thum thong li nan um, Australia thong hra nan um. Hi Malaysia ram nih zeitluk in dah a kan ṭhathnem, zeitluk in dah hi ram in hin kan chuah ve. Atu an pawngkam ah hi ka han zoh hna law hi security an hlanmi anmah Malay mi an si. Anmah hmai zohchia bak in nihin ni tiang kan nunmi te pawl hi nan nan nunning re-examine kan tuah a hau. Hlan lio ah hin ka Malaysia ka rak phanh ti lo nak hi kum 15 hrawng si a sau ngai cang i hi bantuk i burbur berber in lungfim lo in kan um hi a sau ngai cang Malaysia ram ah. Cucaah atu lio le bang cu kan miphun ningpi in ral thawh lio si hi. Mah hi zei ruangah tuzaan an tuah? Ram chungah ral kan tu cuahmah. Atu a mino tete hi kha tuzaan ai hlok len mi pawl level kha minung 500 mitcaw kutkiak kekiak Mizoram ah kan nei ko hna. Zei a zei ruangah ral an tu cu nanmah bantuk in hi ti um an duh tuk ve te. Nan nih hitin nan um hna le ziah ral ka tuk ve lo. Zei ruangah ka tuah khawhmi te fang nga ka thawh zongah ral ka tuk ve lo timi thinlung zong nan nei khawh lo. Hi refugee kan tuahnak thawngin hin Ramkip ah Pathian nih thluachuah a kan pek le ramkip ah nan phan kho. Tutan kan ratmi zong hi Salai Bawi Lian Mang he nili chung meeting kan tuah. Ram le khualeng ah kan um. Nan kong kan ceih. An in tlaihnak hna kong. Hika ram ah refugee le a hmumi le hmu lomi kong, sizung nan phanh khawh lonak kong, thong nan tlak direct nin ko nili chung kan i din bal lo. Tuzan ai bantuk in kan hmuh hna tikah a lawm cu kai lawm tuk. Mino lawng te nan si, future prospect lawng te nan si. Kai lawm tuk, nanmah hi ram ser te ding nan si. Kan ni upa le kan si ka fa ṭhi tete nan si. Nan umtu kan zoh hna tikah nan hmanthlak hi i zoh ṭhan te u. Tuzan i nan nan cawlcanghmi vialte hi i zoh ṭhan te u. Minung hi voikhat palhnak hi palh a si lo. Voikhat palhnak nih hin na nun an thlen si ahcun na caah lesson ṭha bik cu an chimtu saza ṭha bik a si. Cucaah tuzan nan umtuning hlasami te hna dawh te hlan sak ko lio hlasa thiam lo nan kul hna. Inn tang ah hika hin nuam tein lampi hna u hla sa u pangpar te chiah piak hna u zeitluk in dai dawh lai. Nan kul hna nan chuh hna tiin nan um. Zeitluk in nan lung a fim khawh lo. Hitihin maw hika ram hika ram chungah ralzam kan umnak ram chung hitin maw kan um peng ko lai? Nan ning tal a zak maw? An hringtu na nu le na pa nan ruat hna maw? Ho nih dah an hrin hna? Khoika khua dah nan si? I tuak u ca. An hringtu nan nu le nan pa kanmah kan si hi. Kan fale nan si hi. Cucaah cun nan hmanthlak i zoh ṭhan tawn u. Nan hmanthlak i zoh u. Tuzan nan um ning hna i zoh u law hmailei ah hi bantuk kan tuah te tikah zohchia cem ummi pa kha mi hruaitu si i zuam. Ka rak i dawh lo ning, ka tuahmi ai dawh lo ning, a ṭhat lo ning timi kha na hmanthlak i zoh ṭhan te. Hmailei ah kha bantuk nih hruai i rak kan zuam u. Chin miphun cu kan kalnak paoh ah Pathian nih thlua a kan chuah liomi kan si. A thluachuahpi hi a ngan tuk in a ing cuahmah liomi kan si i hi kan thluachuahpi hi kanmah lila nih kan hrawk sual lai. Atu ca tuzan zongah kei cu kai lawm. Ahohmanh atu hi kan sikmi hna nan si lo, kan thangchiatmi hna zong nan si lo, bawmhnak kan halmi hna tu si. Help me to help you ti si. Rak ka bawm law kan bawmh ve lai ti si. UNHCR nih a kan ti pengmi mah cu cu si. Rak kan bawm u timi cu zei dah si? Kan chim bantuk tein nanmah zong nih zul u law ka te hin lam u, pangpar te i pe u, dawh tein kal u, phaisa tho u, nan u nan na um kut ke kiakmi, thisen a hlu cangmi, ralkap meithal a tlai cuahmah mi caah hika nang na rian ṭuan khawhmi phaisa te kha hlu ve. Cucu si help me to help you. Kan i bawm hna lai. Raltu cio cio, ralkap lawng te nan si. Zei cungah meithal tlaih lawng ralkap si ṭung lo. Rian nan ṭuanmi vialte hi, nan phaisa vialte hi kuan le zen pei si deh cu. Cucaah cun hika a ummi vialte hna ralkap dih nan si. Ralkap dih nan si. Mi sawsawh nan si lo. Nu he pa he ralkap dih nan si. Rian ṭuan kho lawng te nan si. Thawh u ca, ṭuan u ca. Sri Lanka pawl nih hlan lio ah ral an tuk lai zeidah an tuah? Refugee in heh tiah US ah illegal an rak kal an tlaih hna. Zei ruangah kan tlai ko seh ni khat khat cu kan nih cu rian kan ṭuan lai refugee kan um lai i kan hmuhmi tangka paoh raltu mi ca kan chuah lai an ti. Ralkap phun hnih kan um an ti. Pakhat cu raltu mi an ti, pakhat cu ralzam mi ti si. Ralzam cu ralkap si bal maw? Si tuk. Annih ral an zammi cu raltu mi pawl caah tangka va kawl ding bak ah mi ram ah khus te hna seihkan bak ah rili bak ah an i hlonh le an i char. Cucu ral tuk dan si. Cucaah cun zei kan ti hnga, zei kan ti hnga hika ummi vialte ka nau ka fale hna ralkap nan si, kan miphun ca ralkap nan si. Hetchet ṭang u, zoh dawh tein um u. Hika ram chungah Pathian nih hiti himnak an pekmi hna Malaysia Muslim ram hna nih kan cung i nihin tiang kum 20 le kum nga chung refugee kan soknak ah an kan zohkhenh i an kan zaangfahmi te hna hi khua nan ruat bal maw? Kanmah bantuk Khrihfa an si lo hi. Cucaah cun ka biadonghnak ah chim ka duhmi cu hika kan ummi hi ralkap phunkhat kan si. Kan nau le a thisen a luang cuahmah mi hna khi meithal a tlai cuahmah mi hna an hnu a back up tu ralkap kan si tiah nan thinlung ah nei thei ko u. Hmailei kan kalnak ah kan tuah dingmi thil vialte ah kan dihlak in kan i pehtonh ahcun kan ral kan tei hrimhrim lai. Tu zongah Malaysia cu ASEAN chairman a si, biatak tein kan ram bawmhnak kong ah rian an ṭuan cuahmah. Hi tluk i kan cozah lei zongah mipi an bawmh hna, refugee zong an kan bawmh rih. Hi vialte a kan bawmmi ram kan um tikah zoh dawh tein help me to help you an kan bawmh bantukin kanmah zong nih an duh ning in umpiaknak in bawm ve hna usih. Kan tuahnak poah cuticun kal ko hna usih timi te kha kan sawm duhmi hna si. Nan zapi Malaysia nan um chungah Pathian nih in huhphenh hna seh. Rian ṭuan kho u. Kan ram caah thazaang chuah chin lengmang ko u. Tampi kai lawm.